والداعي البشرة الجاف جل هايدرو بوست المائي بمكونات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بك كانت يما ياسو بكبنا ياسوني إنه فتاي لقي فنواني Garun da fani wanju akaratun ko yoni ko walki sagais ana بسناس كلمة يا سنة ما بك كانت ونني جدو إلك سيدوني نتي كوسي جدا يا سن جتشو لك ما دبتو كانت أكو مسألة ترجت مكانتي يا سن نتي كوسي سيدوني جدا أينو إلك إنج أقول لي ركوتك هنك أو سبك كان إجدامتين هذه مشكلة كبيرة كنافو مي ولا ما نجيفنا ويا سنجدو amma namonni sadon gatte mon guduma stake jira male mon guduma dena gatte ani mon guduma intinne sadon len gatte wala yero heddo de wala jira yero heddo de wala anas isma yarden gatte be jalan kasini sagale no rabe isma yarden gatte be gatte jalan kasini uti gatte no gatte jinya to jinduge wa heddo gatte wajinde wase duga kunda fonuti أمي جتشي ياسون بكا كانت يرود بتو سايدون جارسون مانتي إرجتي توري جارو أنا جارسون ما يساسن تفديو سو هنتاني بيكت من جلا كاسو دي جلا ياسو بالراجع شولا ما دي في وانتي جارسون ما نقابم تتوني يودوار رماني برباتش ساتوري جارو نيلة اتفي فين فكاته من فتنة كفيديو مثلا ولا لا فتنة ويرا فغان اللي خدنا نجرو يا دوغا دوغا انا غرتي بلان تك غرتي نما جيدتيو مولات يا بلا سنغرتي مالوماني يا دوغا اكو مجرتي حال مجرتي في كوبا دبرسنيجو يا كسر رافه انا بشت سبيون غرتي نما غرتي وان باي غرتو جيد برسه دوغا الحمد لله غرو اني وني نارشه اكرت غرتي اسافياده اسافس بيبدي كرتي وان باي كمان جوجي دبرسنه yaasuni dhibbuma dhibbatti jechi yaasun dubbatu kuni sahii jennee fudhanna maaliif yoo jettani saayidoo waliin yeroo dheeraa waliin jiraatanii yeroo dheeraas waliis nyaata dhuganii haati manaa saayidoo akkuma beeknu ayyuu barakiinaan yookaan immoo ayyaantu barakiinaan ilkeen tokko maxabashaa bonatti daffiftuun itti akka ottoon ilkaan xaagootee irraa darbite ilkaan tokko yaasun bakka kanatti wanni himatu qoosaa isaa natti qoosan santu نارس على ميديا الربيع نتكوف ده سيدوني جدا كوفلو هنكابو سيدوني لو كابك كانت تبدي كابا ما لقداره ربي جانجي تكنه أكاسيتي الكان غربا كان الردر بسيسة جتشورا أما ولو ما قالت ياسو كينات وان قوتو الكان كان دابدو سيادة بسيسو سيدوني أرارا بوسي سينجنة ككركي أكدوس ناك كينيتي مو أرارا بوسو سيوية سينجنة ستيمنا جتشورا ما يروم ديمنا كياسون جتشا أجيفني رادوبنا مس. سافرس بيبدأ كانت وان باي كمان جوجي دبرسنة. يا. أيوب رغتة جار سافر تاعي غرتة يورو خبلو. يا. سانتون أرسيتو. سا. يورو غرتة جار سافر تاعي غرتة خبلو. صحيح صحيح. خبلو مخنا ومال فيديو بقى خبلو مخنا ومال فيديو. سا. نمو غرتة يو فيديو كيها غرتة لكن أركض خبلو مو مالي غرتة أنا خبلاي. مي كفلا مي قاسني بنا ياسون أما يرو جارتي برتاي نتي كوسوسان تنار سجا إلكان كي يجابي كانتو إسا جمتشي سجا مي إلكان إسا سنهم بريد مو هم بريد دفتر تكينا إلى لا مي إلكان إسا سنف فدا. ورامو بكنا يجوز تقطع جيسو تيسي بلا قرد فوتا عمل انتظرت تنقطع سمو يوم وقاعدة ياسون أما اللي وانتني دبتو أنا إلكان كي ينرى جابسيتو اللي برمو ياي قد يوكانيمو مصيبة دابتو هندن ديني توكتو سيدو مودة تاجة مالف فيني مشاكل يوكانيمو ركونا الدادة يروهن دا أمامو جاء سبب إني ركو سنومو جاء فيديو كلا يوكانيمو سيدو كلا ودو دربيتيسو أيانتوني جاء تقروني والفاتة صراحة كافتك فيديو قلتك أبدي بوريرو يسجل إفته سيدونو كانوا شجّسوا النيسو يو كانوا مو سيدون بكر رفضتي أيون الجسون شيء نفتوجا كان كا بكر كانت أيانتو يو كانوا مو أيو وركينا يو كانوا مو أيانتو دقفا
badii guddaa qabdi jaarsoo fi viidiyoo qullaa kaasuu hin qabdu kaastullee miidiyaa irratti hin gadhiisa jechuun hin qabdu xiqqooyyuun nakaa yaaragaataal ማለት ነው bakka itti nakaa godhu san viidiyoo qullaa lama irratti gadhiifte yookaan immoo waan adda addaa dalagdeetti nuti sodaachisuuf ka deemtu yaasuus rabbi ilkaan si haa tolchu yaasuun haa fixu yeroo kan Kanatu berarti ya durat dia yang gat defend dulu gat kira kana gat kira rame. Ya. Amal leon berarti. Sa. Wanju kemana gat ni? Amanya berarti begitu. Sa. Ya, mau malibat ya. Jero payah nak bila jira. Ya. Yaasuun kan dubbatu yeroo baay'ee na dawalee jira Sa'idooni jedhaani garuu araara jara kana hin fedhu araara isaanii yoon araarame na jalaa hin hafanii musiibaan isaanii mana kiyyatti dirasii na seentii jedha Yaasuun yoo dubbatu yoon araarame kana daranu natti fidanii kanaafuu araara isaas hin fedhu yeroodhaaf immoo tureetiin araarfadhaa jedhamu tabeen kenna Yaasuu rabbil kaan keessa yaa deebisu siin jenna siifillee haga ammaa Sa'idoo wajjin saahiba gaarii taatee jiraatuudhaaf galatoomi asmatti siidhaamna siif ilkaan kee barbaadde tokko si kennuu ni dandeenya warroon lookaan immoo ilkaan gurguddoo qabdan Yaasuu hin dagatinaadha warri faa sindirabuu Yaasuu tokko kennaaf isinjaa asmaanuu assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu galatoomaadha like share subscribe binaa godhaadha addis yuutuubariidha subscribe binaa godhaa ay kaffalibbat miti kanaaf isinjaa galatooma